Ma, mira tan bonito ese perrito, pobrecito, parece que está solo. No, amor, ¿cómo se te ocurre que va a estar solo? El dueño debe estar por ahí. Ma, pero ya llevamos tiempo aquí. El perrito, mira, sigue solo correteando. Sí, hijo, pero no podemos hacer nada, pues dejarlo por ahí. ¿Por qué no, ma? Podemos llevarlo a la casa, darle de comer, cuidarlo. Y es que me da mucho pesar porque aguanta lo frío acá afuera. ¿Cómo se te ocurre que nos vamos a llevar un perro de la calle? Además, tenemos a Akira, más bien camine para la casa. Esa es la realidad de muchas mascotas. Están abandonadas en nuestros parques o calles. No pensamos en lo que ellas necesitan.